Halodhia Gora dolu sé ngolum goglígla. Lígang Borugém bulu celebration iboyom dak. Ngo aipé mépodung sé appíng dolung réngam mímbír yame. Ngoluk dolu so i kapin légang gípénam piro nama dolu. Ngolu Haldigora. Dolu. Guys, silok longé so ngoluké Mising Artist Association nokké president aru secretary gídung. Kai aila gídung. Wah. No, এই জেগা ফিল্ডটো চাই লওক। অ, ফিল্ডটো, ফিল্ড। Lígang Borik légang ngolu Halodhigora, Halodhiagora dolu sé ngolum singing ké ditak so Lígang Borigém ngolum iboye. Ngolu aipé mépodung gatuma dolu tani pagé ngolum mímbír yame gípodung. Lígang Borik jagadém kabo kapé. Ngolu aipé mépodung. Kai noluk gígot ager kírém so ajok mane réngamém explain bikite. Ngo Akhlak Sondi, urupe Ranjit Pegu. Mising Artist Association no ngo sobhapoti. Silo sé Halodhiagora dolu sopé ngolu gídung. Halodhiagora dolu sé ngolum goglígla. Lígang Borugém bulu celebration iboyom dak. Ngo aipé mépodung sé appíng dolung réngam mímbír yame annabbo. Sé ngokké abu appíngé ngom ayangko bidung, ngoluk Artist Association ém ayangko bidung. Dak légang ngolu aipé mépodak, singing ké Lígang Borik sé airupé aiyam dang ngo mésudung. Nischoi, nischoi, nischoi. Sé ngoluk dolu so i kapin légang gípénam piro ajol. Ngolu Haldigora. Dolu sok ngolukké abu yane. Ana abu buro buro mang takam mímbír yame. Ngolu silo একেলগে ngolu meeting এটা কৰিলোঁ যে ngolu apéné 16 February. Deobar longé do ngolu so Mising Artist Association nok iburki Lígang Borik. To Ali Aye Lígang Borik dém ngolu itila gídung. Eibar bosori bosori sinyíng ké ditak so ngolu Ali Aye Lígang Borik dém so ngolu Halodhigora araso. Ali Aye Lígang Borik dém. Nischoi, nischoi. Appíng ngolukké sé diko ngolukké Haldigora dolung mímbír yame duji. তেওঁলোকৰ সহযোগত aipé írít kompé ngolu iye. Nischoi, nischoi, nischoi. সকলোৰে সেইদিনাখন longé do appíng gíbilangka émna ngolu. Ai, ai. Guys, odokké bulu field sém kanggélam bulu aipé mépodak, field sém select to bulu, sé field so aiyé émna aru mane ané kérala bulu deriyapé mane select yato karon ané so bulu mane ollung kokki dolong moyém dak aru pura bulu okko okko miyesong édé appídém so ngok channel so paye odokké appíngé channel sém visit bila kabilang odokké sé ngoluké Poba Gorob kaibugom mane Facebook do post líktakbo so Haldigora Lígang Borik dém iyé émna. Odokké kapé réngam nolu katoji appíngé like, share, comment koibilang karon odokké appíngém onurud ko ngoluk dolud iyébo. Jetia appíngé gíla kalík bilangka émna appíngém lu.